dulu kareh bana kan, kini lah longga. Kalau dulu buliah disabuik, carian urang ka ganti pado diri. Ah, payah lah tu. Kan, jo caro adaik, Bang. Nah, jadi supayo ado pegangan. Lah sasuai semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Yang ambo hormati mamak-mamak ambo, kakak, adiak, induak, nan gadang basa batuah, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek mangadu, suluah bendang dalam nagari, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Yang ambo hormati sila nan bapangka, karakok nan bajunjuang, baiak pun kampuang nan bajarong, simpang jo balahan, singok saisi alaman salalu sarato anak nan babako. Dietong bawa baki bamulai kasudahan tempo di awal tadi, lah pueh ambo babicaro jo barundiang antaro ambo jo kapalo kudo, untuak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Bulek lah dapek digolekan, picak lah dapek dilayangan, lah bulek aia ka pambuluah, lah luruih asuak ka sipolong, lah ciek kato jo mupakaik. Lah samo pakaik kito pado hari kini, tapek hari Minggu tanggal 6, jam bara kini? Jam 10.30 secaro resmi kito pertunangkan anak kamanakan kito, nan laki-laki nan banamo si Topan, nan anak dek ayah, kamanakan dek mamak, di dalam kain nan sabilah, di bawah payuang nan sakaki, di bawah linduangan Datuak Rajo Kabalai nan basuku panyalai. Secaro resmi dipertunangkan jo kamanakan mamak kami nan dari Tembok, nan banamo si Ririn, anak dek ayah, kamanakan dek mamak, di dalam kain nan sabilah, di bawah payuang nan sakaki, di bawah linduangan Datuak Pamuncak nan basuku koto. Disabuik tantang padusi, munyuak bungkuak malompek patah, adaik diisi limbago dituang, ditandoan barupo cincin duo balah pihak. Tando nangko ketek tando gadang buektan, zahir kamanakan batunangan, batinnyo nikah mamak samo mamak. Karano lah nikah mamak samo mamak, pucuak e lah bajampu, urek e lah malepai. Alek baiak baimbauan, alek buruak baambauan. Sakik liak maliak, mati janguak manjanguak. Kok disabuik ilah mailah, kok ilah di nan padusi badiri sakalian sabuik, kok ilah di nan laki-laki tando lucuik badan mairiang. Malang tarapek ditulak, mujua tarapek diraiah, Tuhan babuek sakandaknyo. Taraiah kito di nan malang, maningga salah satu. Siriah suruik ka gagang, pinang suruik ka tampuak, kito anggap bakuduang bakaretan. Ilang alai baranti alai, ilang alai silakong tumbuah, latak sapadan jan diasah. Sabari bapantang ilang, sacoreng indak ka lupo. Kok nyampang lago anjuang jo pucalang, padang pusako babicaro. Ka basusun mayik dijampu, mayik dikubua sarato pulo. Apo ka tenggang kuduang jo karetan. Ka bukik balu baguliang aia, ka lurah baanak sungai. Samo batenggang kito niniak mamak, di sinan lataknyo cadiak pandai. Kok untuang kusuik salasai, kauah janiah. Rumah gadang bari bapintu, ndak tarang sampai ka dalam, kalau dilipek salai kuku, kalau dibantang salai baalam. Nyampang tibo wahek jo katiko, jangka jo wakatu. Takana singok nan saisi alaman nan salo, ipa dangan bisan, andam pasamandan, sarato anak nan babako. Jauah e ka bajapuik, ampia ka bajalang, ka bapanggia tuangku kali nikah. Ujak jo kabua ka disabuik, tabalik nikah diucapkan. Dipasang ikrar dangan niaik, pijarek kapado Allah, supaik kapado Nabi, barakaik kapado guru. Dibaka komiak putiah, asok manjulang ka udaro, taruih ka langik nan batujuah. Tajago arawah sadang lalok, turun ka dunia mangecek. Tuhan bana manyaksikan di ateh batang tiang areh. Lakek lah itam ka nan putiah, basasi basaadah, basasi bapalengkapan, di sinan sah sanak kamanakan kito banikah sakali. Disabuik saketek tantang kamanakan kami nan laki-laki. Adi diagiah pakai dalia, kato diagiah pakai misa, bak misa. Rang sunua manggulai rabuang, digulai jo lado mudo, dimakan ari parak siang. Kamanakan kami nan baumua satahun jago, nan badarah satampuak pinang. Pandapektan balun lah ado, balun sacukuik pado urang. Tapek kini ka basobok di labuak nan golong, di pasa nan rami, ka jadi urang sumando di tangah koto. Mamintak kami kapado mamak nan dari Tembok. Sentiang tolong dibilai, kurang tolong ditukuak, sasek tolong diimbau, layua tolong dibubuak, tolong ditunjuak, diajai. Baso sasuai awak mamak nan dari Tembok tu. Baitu pulo kamanakan mamak kami nan padusi. Gadang karano dek uweh, tinggi karano dek buku, nan dicibo iko lah baru. Tapek kini ka jadi anak minantu pulo di rumah nangko. Mamintak lo kami kapado mamak nan di siko. Sentiang tolong dibilai, kurang tolong ditukuak, sasek tolong diimbau, layua tolong dibubuak, tolong ditunjuak, diajai. Baso sasuai siko tu. Zahirnyo kamanakan kito banikah kawin, batinnyo mancari puto di tangah rumah. Ka panyambuang aso jo pusako. Kok nyampang dapek anak laki-laki, ka pambilai sayok nan sentiang, ka panyanda tulang nan lamak. Kok nyampang dapek anak nan padusi, auih ka tampek mintak aia, lapa ka tampek mintak nasi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wali arwahi wal muslimin wal muslimat, wal mukminin wal mukminat, khayakum kulluhum wa fil bahri wal bahri minhum ajma'in min sailillahi. Al-Fatihah. Wabillahi wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu. Lah, sukses.